Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 3, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng Lante khua kiangah ralhrang paruk an kap that. Ralhrang suahmi zu in thu ih mipi ṭongkam. Singapore ah mi pathum an thlai that. December ni 2 sun ih ralhrang thi zat. NUG in Doctor Sasa suahnak san ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng Lante khua kiangah ralhrang paruk an kap that. Chinram Falam peng Lante khua kiang ih ralhmai sialtu ralhrang kawngsil ralkap pawl cu mizan November ni 2 zinglam nazi 4 hrawngin Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl kom pawl cun pehzom in an kap sal hnga ih ralbawi pakhat telin ralhrang ralkap panga hmun ah an thih bet thu ralhmai thuthang pawl in an sim. Huibula khuapi in Falam khuapi lam pan ih ralhmai nortu ralhrang ralkap pawl cu mizan zingah khan umhmun an khuarnak Lente khua kiangah kan va kap sal haimi a si. Kam hnih karlak do awknak ah hin ralhrang kawngsil ralkap lam in a thimi le hliamtuarmi an tam zet. Hiti kan va kap salmi ah ralhrang lam ralbawi pakhat telin ralhrang ralkap a thimi ruak panga kan hmu bet. Tuvek in ralhrang ralkap lam a thimi le hriamhma ngah an tam zet ruangah ralhrang kawngsil pawl cun vanzam in bom thlak donak khal pehzom in an tuah cih ringring ruangah mipi lam in pehzom rori in thlaza in camsak hram uh. Tu khalah kap hnih karlak do awknak hi a sosang thei laimi dinhmun a si, tiah ralhmai thuthang hrampi pawl cun an sim. Cuvek thotho in December ni 1 sun khalah Huibula khuapi ihsin a hong somi ralhrang ralkap pawl cu umhmun an khuarnak Falam peng Lente khua kiangah Chin ralthuam kai pawl kom pawl cun luhcil in an kap hnga ih ralhrang ralkap lam in a thimi le hriamhma ngah an tam zet. Cuih tlunah Chin hriamkai pawl kom pawl cun ralhrang kawngsil ralkap a thimi ruak paruk khal an sim hlawmsak thu ralhmai thuthang pawl in an sim. Ralhrang suahmi zu in thu ih mipi ṭongkam. Arakan Army AA Central Level ihsin ralhrang kawngsil suahmi zu zuar lo ding le in lo dingin an kham nain AA colonel sinak nei pawl in an in hngai thotho, tiah ralkap sung thuthang hrampi pawl in an sim. Arakan Army AA cun Yakhai ramkulh sung ih pengpi pawl cu ralhrang kut sungin an lak thei ih an control hnu in ramsung suakmi zu, biar pawl le ramleng suak zu le biar tin rit theih si zate in 2024 kum December thla ihsin thawk zuar lo ding le in lo dingin an rak kham. Zu le biar pawl in hlawknak a ngahtu ralhrang kawngsil ih tangka luhnak zin fihsaknak dingah le zu innak ruang ih sumpai cemmi pawl tlaniam ding hrang tin Arakan Army AA cun an controlnak hmunram zate ah an khamnak a si. Asinain ramsung suak biar, zu le ramdang suak biar pawl cu a thupten an zuartu le a intu cu tuisun ni tiang an um hrih lai ti cu Western News in hliakhlainak an tuahmi in an theihmi a si. AA ralkap thuthang hrampi pawl ih an sim dan vek a si le Hmyo U, Ceudaw, Yate Ṭawng le Mipung, An peng pawl ih ṭuanvo latu AA colonel bawi pawl telin tlunlam hotu hrekkhat pawl cun hi an khammi zu pawl cu a hleice in an in cuang tiah theih a si. An khammi zu sung ih an in bikmi pawl cu Grand Royal a pia le sui, Black Label, Red Label le ABC beer, Adaman beer pawl hi an in bikmi a si thu ralkap sung thuthang hrampi pakhat in a sim. Anih cun mipi pawl ih an khammi ramsung suak zu pawl le ramdang suak zu pawl kan in ngam lo. Asinain ralkap sung ih colonel hrekkhat, captain ralbawi pawl le sinak neitu hrekkhat pawl cun ralhrang kawngsil suahmi zu le ramdang suak zu pawl an in cuang. An zu in lai kan zoh tikah mankhuangmi zu hlir an si. Mipi pawl cu an kham. Anmah pawl cu a thupten an in hngai. Himi hi a dik lo zetmi a si. Ralkap hmunpi ih an khammi cu kan upat ding hrimhrim a ṭul. Cu lawngah mipi thawn pumkhat kan si thei ding. Atu ahcun cuvek a si lo, tiin a rel. An kuthnuai ralkap pawl cu sim lo dingah le thuhla puak suak a si len hremnak kan lo pe ding tin an ṭihternak pawl khal Alapha One ralram le Beta One ralram ih ralkap sung thuthang hrampi pawl in an sim. Colonel bawi pawl, upa pawl ih an biakhiahmi zu an in lai cu an kuthnuai pawl in an hmuh a si len cuih ralkap cu an ko ih phuang lo dingin an hringhro. Thuhla darhter lo dingin an sim. Thuhla a darh pang a si len nan rang kan lo ṭhumsak ding, nan umnak kan lo thawn ding, hnaṭuan khunghar kan lo ṭuanter ding tiin an ṭihter. Cuti a si tikah cun an kuthnuai ralkap pawl in an rel ngam lo. Tu ah kei in ka sim phuan tikah ni khatkhat ih in thei pang a si ahcun hremnak in pe ding tiin ralkap sung thuthang hrampi pakhat in a rel. Zovek ralbawi pawl, zovek sinak neitu pawl le hotu pawl an si timi cu pholang dingin Win Htein nu cun thuthang hrampi cu an sut rero ko nain a himnak hrang ruat in a relsuahmi a um lo. Mipi pawl sawn cu hmunram suak hramlak zu le ungyi, danu yi lawng in a theih. Hramlak zu cu tidai le rawng hrekkhat rawi in kan in. Ralkap sungbawi pawl cu in lo ding ih an bikhiami mankhawng zu pawl lawng an in. Himi hi a si ding si lomi cangvaihnak a si tin a dang thuthang hrampi pakhat in a rel ve. Thilri phurtu hrekkhat le zu zuartu pawl cu Win Htein nu in pehzom in hliakhlainak an tuahmi ah Hmyo U khuapi um zu dawr hrekkhat cun ramsung suak zu le ramdang zu pawl cu a thupten a zuartu an um thu theih a si. Hmyo U peng ih zu zuartu pakhat cun bikhiami zu pawl a thupten a zuartu an um. Keimah cun ka zuar lo. Thuneitu pawl thawn biak awk ka paih lo ruangah ka zuar paih lo. Hi an bikhiami zu pawl cu ralkap sung upa pawl in an luhpimi an si. Annih cun khuitawk dawr ah ziangmi a um ti cu a zaten an thei thluhmi a si. An kaih duh a si ahcun an kai ding. Curuangah sunral ding ka duh lo ruangah kei cu ka zuar lo, tin a rel. Tunaite ah Ṭawngkuk khuapi telin pengpi hrekkhat ah ralhrang kawngsil suahmi zu zuartu dawr pawl kaihnak, laksaknak pawl an tuah ih, cuih zu pawl cu ralkap sung colonel level pawl in an zuar ih an in thu theih a si. Sumdawngtu hrekkhat pawl cun AA ralbawi pawl, captain le colonel tiang ramsung suak zu pawl le ramdang suak zu pawl cu nawhthu an pe ṭheu tin kan thei. Sumdawngtu thilri phur pakhat cun, keimah rori in ramdang suak zu le ramsung suak zu pawl cu ka pe. Zu thawn lawng anmah pawl cu biakrem a theih. Hrekkhat colonel ralbawi pawl umnak sakhan le an inn pawl ahcun mankhongmi zu in a khat thluh. Hnaṭuan pakhatkhat remcang zet ih ṭuan kan duh a si len hi zim hmangin kan biarem ṭheu. Cuti kan pek lo a si len thleidang in biaktongtu khal kan um, tin a rel. An khammi zu pawl hmawngkhu ih an luhpinak zintluan pawl cu Makui, Chin, Yakhai, India, Paletwa, Yangon, Kyaukphyu, Mipung zin pawl an si thu le thilri phur hrekkhat cu AA colonel bawi pawl thawn direct in pehtlaihtu pawl khal an um tiah zingzoitu pawl in an sim. An khammi mankhong zu pawl an in lai ah hmunram um mipi hrekkhat thihter theimi methanol tur a telmi hmunram suak hramlak zu an intermi parah mipi pawl cu an lungkim lo zet. Hramlak tuahmi hramlak zu ah hin mi ṭoh zu, mi lei zu tiin a phunphun a suak ih minung thihnak tiang a suahter theimi methanol 5 in 12% tiang a tel tiah Arakan Army AA mipi hardamnak hmunpi cun dan vekin thusuah an tuah. Methanol tur hi taksa sungah voikhat a lungah pang a si len kan taksa ihsin a zaten hloter thei ding hrang thla 9 sung caan lak a ṭul thu le cekfelnak tuah hrih lomi hramlak zu in ṭih a nun thu khal AA hardamnak hmunpi cun ralrinnak an pe. Curuangah Yakhai ramkulh AA controlnak hmunram ah ralhrang kawngsil suahmi zu pawl an kham ih ramdang suak zu hrekkhat cu zuar le in siannak pek a ṭul thu khal Kyauktaw hmunram ummi pakhat in a rel. Anih cun ralhrang suahmi zu an kham cu a dik ko nain ramdang suak zu pawl cu ziang ruangah sipai an kham? Kei ka hmuh dan ahcun mipi ih hardamnak lam zohsak in hi pawl an kham duh a si len hramlak suak zu pawl khi felfai zet in tuah dingin an kham sawn a ṭul tin ka hmu. Zu kan in a si ahcun kan hardamnak lam cu a tam a mal in a siatsuah ko. Asinain hardamnak tam zet siatsuah theitu sawn siannak an pe ih a siatmaltertu zu pawl an khammi hi cu a cang theimi thil a si in ka hmu lo, tin a rel. Cuvekin minung thihnak tiang a suahter theitu tur tam zet telmi hramlak zu cu cekfelnak pakhatkhat tuah ta loin Arakan Army AA in pehzom in siannak an pekmi parah hmunram um mipi pawl cun an soisel nasa. Arakan Army AA controlnak Yakhai ram sungah hramlak zu in ruangah kum kim lo nunnak liamtu mino pawl le hi zu ruangah nunnak liamtu kum upa hrekkhat khal an um thu zinzoinak tuahtu pawl in an sim. Singapore ah mi pathum an thlai that. Singapore ram ah rittheihsi dan buarternak pawl ruangah minung pathum cu kan dungzar ah khan hri thawn an thlai that hai ih tuikum sungah zate kom in minung 17 tiang an that. 2003 kum hnuah an mi thah tam biknak kum a si. Minung pathum hri thawn an thlai thahnak a san cu rittheihsi dan buarternak hrang thih dantatnak, dan le tun dokalnak thu an rel hlan zarh khat duh ah hi minung pathum pawl hi an thlai that hai. Singapore ram cu leitlun ah rittheihsi donak a hngetkhoh zetmi upadi hrekkhat neitu Southeast Asia ram pakhat a si. Ram sungah hin diamorphine 15 gram, cocaine 13 gram, methamphetamine 250 gram le sichia 500 gram tlun zuarnak, pek awknak, phurhnak telin a thupte zuartu le leitu cu Zovek minung an va si hmanah hremnak pek a tongtu cu thih dantatnak pek an si. Dan hrampi dokalnak a tuahtu activist pasarih cun Singapore in rit thei si sualnak ruangah lo thei lo in thih dan pek ding timi cu dan hrampi cun upare tluktlangnak in kilhimnak thupek a buarter tiin an sim. Singapore ram i rit thei si an control dan a nasat tuk ruangah acozah cun leitlun ram pumpi huap ah a hran tein an ret hngai. Singapore ram cu rit thei si ruangah mithah a hmang laimi ram malte sung i ram pakhat a si, tiah ramsung cangvaihnak tuahtu pawlkom pakhat in an sim. December ni 2 sun i ralhrang thi zat. Myanmar ram pumpi huap ah December ni 2 sun i thuhla kan don dan ah ralhrang council sungtel minung pariat an thi, tiah People Defence Force in thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khatit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl i an thusuahmi le an simmi pawl komkhom in kan tarlangmi a si i, leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. December ni 2 sun lawngah Pegu ramṭhen Tayawati peng ah ralhrang ralkap minung panga an thi. Makui ramṭhen Pauk peng ah ralhrang ralkap minung pahnih an thi. Tanintharyi ramṭhen Cunsu peng ah ralhrang ralkap minung pakhat a thi. Zate kom in December ni 2 sun lawngah ralhrang ralkap minung pariat an thi, tiah Yangon Khatit lam in an tarlang. NUG in Doctor Sasa suahnak san. National Unity Government, NUG, acozah ihsin hnaṭuan suaktu Doctor Sasa cu tufang ah Myanmar ram thu thawn pehpar aw in hnaṭuan ropi a ṭuan lai. Remdaihnak le Federal Democracy timi Institute of Peace and Federal Democracy, IPFD, timi pawlkom din in America ram ah official in pawlkom an dinmi ah hotu a si. Hi thu ah Doctor Sasa cun National Unity Government, NUG, i thleng danglamnak hnaṭuannak sung i ka tel peh vivo a si le ka tumtahnak hnaṭuan ka hlensuak thei lo ding. Curuangah NUG acozah ihsin hnaṭuan ka colhnak a si. Thuneihnak latu Myanmar ralhrang pawl kan cimhmit theinak dingah cun pakhatnak ah resource timi a thupi bik. Resource timi fumfe i kan neih lo a si le dothlengnak kan tuahmi a hlawhtling lo ding. Pehzom in ke kan kar thei nawn lo ding. Leitlun rampi i theihpimi kan si theinak ding. Leitlun ram tin hnen ihsin bomnak kan ngah theinak dingah cun official rori hna kan ṭuan a ṭul ruangah hi pawlkom pathum kan dinnak a si. Hi pawlkom hi Myanmar ram sung dothlengnak tuahtu pawl hrangah hlawknak tumpi a si ding tin ruahsannak kan nei. Tufang America ram ah official in pawlkom dinmi pathum pawl cu ramsung acozah hnenah hmapung kan ṭin zo. IPFD pawlkom dinhmun in a zalennak hmun ramsung i mipi pawl an thazaang a cah theinak ding, leitlun ram tin i theihpinak le cohlannak, dothlengnak tuahtu pawl an thazaang a cah theinak ding, dothlengnak tuahtu pawl in thazaang an ngah theinak ding hmalaknak nei hmai kan fehpi rero lai. Hi pawlkom pathum kan dinmi pawl hi a zalenmi hmunram ah thazaang a cah sinsin theinak ding, leitlun ram tin le a zalennak hmunram i mipi khatlam zong in pehtlaih awknak a ṭhat theinak ding lihlawm pakhat vek a si, tiah National Unity Government, NUG, ihsin a suahnak thu ah Doctor Sasa cun a tlunlam vek in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.